Johannes Nielsenimik ateqarpunga. Ilimanami inunngorpunga 1940-mi. Meeraanera tamaat Ilimanami alliartorpunga. Angajoqqaarsiaqarlunga. Angajoqqaavinnguakka ataataga Lars Fane, anaanavinnguaq Juutittas Fane. Christiansenimi anaanaga kinguliaqarsimagaluarpoq. Ataataga attormiuni siuleqarpoq. Svanit taakkua. Angajoqqaarsiakka Jannak, Juutittalu Nielsenip. Aatatut peroriartorlunga imaattoq inissisimaffigisaraluara Tine Jensen ila. Tassa ukioq taanna peerummat, ukioq taanna toqummat, angutitaarummata ukua nukappiaqqamillu meeraqaratik ila anaanannguarmut, ataatannguarmut immaqa isumaqatigeeriarlutik. Taakkununnga ilagisimavaannga tunniullungalu. Johansip marluinnarnik ukioqarluni angajoqqaarsiaminut tunniussaanini puiunngisaannarsimavaa. Taamanikkut eqqutereerlunga tassunga angajoqqaarsiassannut anilerneraniilli taanna marlunnguanik ukioqarlunga ila uperujorujussuarnera. Taavalu imminut parnaarsimavara inummik kimilluunniit asanerpaasannulluunniit uangannut asanninnermik tunioraajuartumut nassuerutigisinnaanagu oqaluttuarisinnaanagu tassali annernangaarmat. Angajoqqaarsiaminiilerami peroriartorpoq naalagarsiortitaanani, taaneqassanani, immikkoortitaanani asaneqangaarluni. Nuannaarutigeqaalu. Angajoqqaarsiani puigortinneqanngisaannarmata angajoqqaavinnguakka qatanngutinnguakkalu peroriartorninni. Tassa taanna uanni pilluarneq ullumikkut atugara nuannersoq qujassutissamik annerpaartarivaat. Taanna Ilimanaq 1741-mi 1991-imi ukiut 200-unngormata annguatsiarpoq. Taava assit, aajuku meeraallunga assit. Uanga taamanikkut nukappiaqqat anigaarmata angisuakoq. Simallunga taanna takusarput ila Ilimanap ullorsiortunut taamanikkut illorsiorluni asseq. Kujataatungaanut taasagarput aamma una kujataatungaa illoqarfik nunngorfiga. Taava avannaatungaa tarrisimavoq. Avannaatungaa uuma illoqarfiup qeqqata missaani taanna una aappalaartoq. Blå Kors aappalaartorissaanni uanga taanna soorlu takusinnaallugu aappalaartulerfik. Taanna bromi kisianni taamanikkut imaattorneqarpoq. Paassivinnguaq. Taava aajuna tassa avannaatungaata imaattua. Oqaluffinnguaq. Ilimanaq oqaluffiup aajuna. Tassa illorpassuit. Aajuna apparutaanermut taava uagut illorput tarrisimalaaginnarpoq. Uani toqqavia. Aamma una uffarfik nutaarsuaq tassa taanna Ilimanami sananeqartoq qanga. Atuartut ila uffariartortarfik. Uagut taamanikkut uffarpallaartuunngikkallarat tamakku nalarsimagaluarutsigit immaqa amigut tamarmik katalersimassagaluarput. Tallimat missaanni ukioqarlunga immaqa nukillaarneq sineriassuara tamakkerlunga atuuppoq. Foliumik taasarpaat ila taanna. Qullissat inoqarallarmat inuppassuarnik sinerissap tamakkerlugu tamaanngaanniit ilissi napparsimannguani tamatigut ingerlanneqarput taakku. Taava aana tupinnartua ila anguersiniussisuaannavikkami nakorsaq pujortuleraa Lindorff. Taava ilaanni Ilulissani napparsimannguata avataatigut saanullu pilluni aappalaartualu qiteqqulluni. Inortuullugu ila anguersiniutannguaraluaratsigit. Tassa taamanikkut taanna nappaassuaq atuunnera taama sakkortutit. Inupparparpassuarnik najorneqarpoq. Louise Napparsimavinnguaq taamanikkut. Tassa uanga Danmarkimut aallartussanngoraluarpunga peqqissariarlunga tassa nukillaarnermi taanna napparsimallunga. Johansillu ukiut pingasut nukillaarneq atorsimavaa Ilulissat napparsimavianni uninngalluni. Ilulissat napparsimavinnguat imatut angisoorsuunngikkallarmat meeqqat inigisaat normu 6 inerujussuuvoq isorlerpaaq kangilleq. Taava meeqqat nuutsillugit napparsimasunnguit. Taava taanna uagut soorlu inersimasunngoriartulernitta nalaani ila utoqqaallu inuusuttullu akuleriit tassani. Tassa najorparput ini siniffigut sanileriaatiinnarlutik tassani napparsimaviit inerujussuani. Taava arnat aamma immikkut aamma ineqarput aamma allami inimi aamma taamatut napparsimasut. Attaaq Ilulissaniikkami taamanikkut Aalu Mathiasseniugaluaq nulia. Taava pulaartaraminga, pulaaraangaminga ila rullestolini ikiteriarlunga ininnut alakkaarteqattaartarlugu. Tassa taanna paasisinnaavara. Sunaaffa uanga aappassaarama napparsimasut tassani inigisat. Ataatannut, ataatavinnut Lars Svanemut ilinniartunngoraluarpunga Qasigiannguani. Taavalu GTO taamanikkut piorsaalluni aallarteruttortoq Qasigiannguani tassa GTO-qarfik ila aallarteruttoraat. Taava qallunaat suleqatigigamiuk ataatama Torkilimi atilik. Allaffimmi sulisut ila ataatama pikkorissorujorujussuugami saimminilerinermut suupinerpoq. Ilinniarsimasimanerpoq imaluunniit qanoq piginnaanera taannaaginnarsimagunarpoq. Kisianni tassa tamakku hunnistiit sarpissuit aammaqqiinnarlugit kaattarlugit narlortitertarpai kusanartorsuanngorlugit taamanikkut raajarsuit aallarteruttulermata piorsaaneq aallarteruttulermat. Kisianni sapaatip akunnerani ammatsivillugu tassa sininngilanga iluamik. Saperpara. Inuit atinni pisorpaluttut, ila isaarpaluttut, pequerpaluttut sinissi. Qatanngutikka aniittuakkut inuusuttunnguarlutimmi aleqakkut ila iserunik ingerlaannik sinissapput innarunik tassa. Sungiusimavaat angerlarsimaffik. Tamarmik immikkut sinittarfeqarlutik. Misilinera tassa illunut allanut nuuppunga ilisarisimanngilluinnaqqeqqissaakkannut. Nuukkama angajoqqaarsiamik tusareersimavat. Pujortuleeqqami aavanga. Ilimanamullu angerlaallunga. Tassa. Tassa taamaalillunga tassa aalisalunneq angannguanni ortuaqqamik sungiusalerpara Ilulissarmiumi. Inuusuttuaranngorlunga, nukittorlunga, aasarnialooruttalerama tappaani kangiata sullorsuani. Aningaasarseqqaarnera taamanikkut puigunngisaannarsimavara ataatannut akissarsiakka tunniukkakkit, ataatatut peroriartorfinni Iannammut ilaa. Taava 34 kroniugaluarami. Taava 2 kronimik qaffannikuupput 36 kroninngorlutik. Uanga aalisaqatigisartakkannik taanna tunissutisiarinikuugakku oqaluttuaralugu sunaaffa akittornerata nalaani taamanikkut uagut kiilumut 36 kroneqalersoq aallartereersoq sunaaffa akittorujussuarnera nalaani uanga imaattorsimallunga. Aningaasarsisimallugu taama. Taakkua ataatannut uanga nammineq ilaa angutisianik taasinnaasannut soorlu taamatut. Ataatatut oqaatut. Tunniussakka taakku puigunngisaannarakkit ulloq manna tikillugu. Taava qanorluunniit ooriuteqanngitsigaluaruma kaasarfinni ooriutigiuaannarpakka taakku. Pigiuarpakka asagaarlugit. Tassa taakku pigivakka kaasarfinni oorinik ulikkaartumik misigisimasarpara ulloq manna tikillugu. Tassa nuannersorsuaq taanna pigisara. Uagut taamanikkut ila Kangiata Sullorsuani killormut sammigatta. Uagut qalerallit mikisut akunnasaartut immaqaluunniit qimmitsinnut nerisinniarlugit imaattortarpagut. Sunaaffa akisunerpaarpaarsuit qalerallit taakku. Massakkut allat pineq ajoratsigit angisoortarsuit taakku natarnatummi angitigisorsuit tassa qaleralirujorujussuit. Taakkua nalaanni uagut peroriartoratta tappannalu sikuivittuusarsuaq. Sikuivittuusimagaluarpammi siullermik. Oqaluttuartut arlaannik tusarnaakkanik taamatut inassuutigivaa. Tassa misileraanni aallartimmat taamanikkut aana qaleralissuit naneqarsimapput paavanilu kangianilu tappavani iluani. Sikuivittutut isissisimasimagaluarpoq siullermik. Issusoorujussuulluni sikua. Ataatsimik eqqaamasani tamakkutut timitassiat manngertumernik taasarpagut uagut. Unaassiannguani taasaratsigit tooriartaatigalugit sikulissami atortarpagut ipuliullugit, timitsiullugit ila. Taamaattut marluk uiulerillugit. Aatsaat allup aputunikuuarput eqqaamasani. Tupinnaqaaq taamanikkut issussusersuaq sikorsoq. Iluanut takanunga ikilluta tummeqqiliorluta. Soorlu pullartap iluaniippalulluni ilaa taanna. Kisianni tassa siku takanna naqqa imaq anguleratsigu nalunarunnaarpoq ilaa qernertikkiartorami tassa putoriaannanngulermat tassa aatsaat tassa qaqeriarluta putuarput. Taavalu ulikkaarluni immaqa uninngateriarlugu aqittuinnanngummat kaanngaatiterlugu. Saarsaartut tassa taamanikkut saarsaartut atugaasorujunngut. Ila taanna immaqa ila timitassiannguaq taanna 2 meter immaqa missaaniippoq ila. Taava 4 meter qummut ila. Siku issussusia taanna. Massakkut ila paava taanna kisimi sikuliaasarpoq kangiani taasagarput. Tassa juullip eqqaani juullimut piareersarneq aallarteruttornerata nalaani kangiata taamanna maneraasaalaarluni iluliaqartiteraluarluni angisoorsuarnik. Uanga puigunngisaannartagara taanna qimusserluni kangianut pulajartorluni taakunga. Sikumut aqqalerluni ila tamaani sikumi maneqqani ikumalerneq taasarpagut uagut. Immuup puui tamakku panertut angisuut. Nioqqut tassami meeqqat tamakkunannga pisartagaqalereernerata nalaani tamakkua atulernikuugami. Matua peroriarlugu ammarlugu qaavatigut savimmik imaattoriarlugu. Taava simissiarsuarmik puumik avisseriarluni immerlugu ulikkaarlugu. Taava petroliorsuarmik kuillugu. Tassuuna matuata qaatigut taanna imaattoq simissiaq nuitillugu. Tassa ila ulloq sinnerlugu unnuagaluarpoq ulluugaluarpoq ikumajuartarpoq petroliup taanna iluaniittut nungunngikkaangat qaminneq ajorpoq qaminngisaannut. Alakkarlugu allaannginnami tamaani ila ikumasut tamakkua ikumalineq taasakkagut ila illoqarfiit sumi tamaani tamakku inneri aappalullutik ila imatut qaamaneqaratik qaamasutut. Kisianni sikumillutik aappillerujoorlutik ikumasorparparpassuit. Ilumut tassa uanga kangiaq alakkaraakku taanna puigunngisaannartagara juullimi ulaperuttornerup nalaani taarsuaq ajunngilaq ulloriarsuit qulitsinni aamma uisorilasorsuit ingerlaaraluarutta tammassanata qulitsinniit taakku qulliliullugit attaallimi. Taava alluaqartarata inussunnguit ila ima Qooqqut kujataani Aallaaniarfiup assuani assigiinngitsunik Qerrorsuarni Innaqqissuup avannaani Koorsuup avannaani torparpassuarnik tamarmik immikkut alluaqartitertaramik ila ataatsimoortut alluaqatigerusutat alluaqatigalugit nuannersorsuarmik imaattortaq. Uanga tassa taamanikkulli ila Ilulissanut assut atasorujussuuvunga. Pissutigalugu angaannguarmut tassa aasarnikuugaminga taamanikkut aasartunngorniarsarikassakkama, nukilluttorujussuullunga. Sunaaffalu aamma qaangiumaarlunga taamatut. Johansip nuliarigaluannguani inuusuttuulluni naapippaa. Qasigiannguani naapippara takuara. Ilinniartuusoq raatiulerisumut. Takusarpara. Ataataga taamanikkut Ilvakkimi sulisorsuugami, maskiinamik paarsilluni ila. Taava eqqarsaatigaakku qassinik ukioqarlunga taamanikkut tassa tassami nukittoriarlunga ila aalisartunngorlunga. Naapippara taamanikkut. Eqqarsaatiginngikkaluarpara soorlu, kisianni tassa qangarsuarli immaqa qangali eqqarsaatit taakku inissereersimasut uanga nalilersinnaavakka ila naapinnissatsinnut suut tamarmik alianarsimakannertut inissisimasimapput. Sumi taanna nunassippisi? Sumi nunassippisi? Tassa Qasigiannguani ataatsimuulerannut Qasigiannguani katippugut. Unnukkut. Akullerniit palasi aqqusaarmat unnukkut kateriarluta aqagukkut ullaakkut alupaarluni Ilimanamukarpugut. Ilimanamiippugut sivisulaamik. Ilimanamiilaariarluta Qasigiannguanut tassa ingerlavoq Qasigiannguani angajoqqaamini imaattoq. Taavalu initaarluta uagut immikkut aamma Qasigiannguani. Arfinilinni meeraqarpugut ataasinnguaq tassa kisimi peerunnikuuvoq. Sinninnguit taakkua peqqipput suli. Ilimanami nipitagaata salliarnartaqarami ila taasarparput. Aanagigaluarma Maliip Jensenip taassuma Maliimik taasarpoq nuniattarfia taanna meerannguullungali ila tappavunga ilagisarakku nuniakkiartortoq. Ilaanni angalaalereerlunga aalassaassuuttalernerma nalaani imaattortunga. Nuniassinnaarluni aggertarami qaarsorissaallu ataatigut nuisoq. Anaanama parsiartarpaa anaanani. Nammaavik tigullugit ila. Tamakku kilingaatit soorlu ukiakkut ameersat tamakku qanna ameersaat puuliaaliaralugit ila. Parnarsuarmi tassa ulikkaavillugit tigiuttarami. Taamaaleriarluni paarnaqussuit anngiusaarsuit parnarsuarni ulikkaartut ila. Ungaqqullugit peeriarlugit imaattortarami. Uanga pukutassakka illup iluani natermut ileriarlugit tassarsuit saani pukuttarakku paarnaq. Mamartorsuit paarnarsuit tunguinnaangisoorujorujussuit. Tassa eqqaamasarpoq. Taannaana ila taanna uanga isiginnaagara tupigisagara. Ulloq manna tikillugu tassa eqqarsaatinniittuarpoq. Taakku nersutit tallimat kusanartorsuit tuttorsuit isiginnaakkakka. Tassa nipitagaata nersartaani taasarparput tassani. Issiarlunga nersartamut ammut imaattorlunga tuttut nerisut nersartami. Tuttut tallimat. Nereriarlutik kangimut sarfarsuup tungaanut ilummukartut, alannguaq tungaatigut iluliaminaarsuup. Eqqarsaatigilaarpara ullumikkut ila inuunera eqqarsaatigilluaraangakku, uanga meeqqakka takusimavakka taamanikkulli. Suli taakku peqqipput tallimaapput. Taava tupinnartoq ila. Angisoorsuaq sinnattukkut soorlu isiginnaakka sinnattortutut illugit. Kisianni piviusunngortut ullumikkut ila. Piviusut takusinnaasakka. Siullermik angalaarlunga uanga piniarniarlunga arlaannik sumilluunniit pisaqarlunga nerisut nakkukkaangakkit ila assorujussuaq nuannaalertarami eqqarsaatikkut. Uanga meeqqakka nammineq uanga pisani nerisut. Soorlu pilluarnerujussuarmik misigisimasarlunga. Johansip inuunerani angalaneq asimi pingaaruteqarsimaqaaq. Aaku tulli tassa taakku Kaaslerinnguakkut. Matiarserinnguaq Kaasler nulialu. Sususiuna? Sususi? Ujaralimmi aavartugut. Nassuttuumi. Aavarluta tikilluta, pisoqarluta tikilluta tupi eqqaani issiaartugut. Taava taamanikkut, una, Matiarseeraq, unalu nukara, sissamut ingillutik aallaasitik sukkaniutitaqattaarpat. Mathiassuaq taamanikkut qisuttakkaarsuarmik aallaasoqarami 30.06-ersuaq. Taava Tuuma saakkutaarsimalluni nutaamik. Taava uanga imaattorpunga, uanga tunuannippunga taamanikkut sissami assingut ersinngillat. En, to, tre-rtarpunga, en, to, tre-raangama tassa ataatsikkoqqinneq eqittarpaat. Suami Mathiassuaq taanna 30.06-ersuaq kingulliulaamini sekundiminimininnguami immaqa illartarami tassa qititsivillutik. Sukkanerulaaminiminersimavoq taanna saakkuarakasik. Inequnartoq tassa taakkua pujortuleeqqami aavarluta imaattukkagut taakku. Atuagaatiminilu qupperaalluni aliannaartaqaaq. Tai, aajuna Thomas Frederiksen. Qanormanna taanna nunaqarfik Aasiaat Kujataani. Manermiut. Manermiummi inuunik. Tassa taakku ullorsiutaa uanga tassa taakku piniarsarinikuugakkit pissutigalugu. Uanga meeraanerni peroriartorfiga diskobugti ila. Kaavinnikooqigakku soorlu angalaarfigalugu. Taava paasisassaqarniassagama taamanikkut niivaakkut tamakku inoqarallarmata tamarmik ila. Natsi napittut sikumi allattorlugit ullorsiutinik ullulersorlugit qilalugarsuarnik allaat malersorlutik qaleralippassuarnik ila pisaqartiterlutik aalisagorpassuit sumi tamaat pujortuleeraq qaannisartoq aajuna tassa taanna 1957-imi allassimasaa ullorsiortoq ullorsiumminut. Marsip 7-ianni 1957. Taamanikkut ila upernariartulereerami tassa Vaikatsi. Nerlugaaku anorersuarsuarti aamma assingi allattoqqeqqissaarlugit tamaasa. Ullorsiumminut aamma aaqqi immaqa tamakku qanga aaqqit aaffanniarfigisarallarmatigit attukujatinnguani. Sikorsuaqartarallarmat nuannersorsuaq mamartorsuaq. Naa. Taavalu imminneq nammineq uannut periarfississimanera. Katsorsartariaqalersimanera imminut akueralunga Nuummut katsorsaavimukarsivavunga meeqqama akullersannguat oqaloqatigineriarlugu. Qaqiffimmut takanunga iserama saana qulaani atorallarmat uansiaasamik qalipaatilinnguaq katsorsaavik. Iserlungalu matu parnaartorlu eqqarsalerpunga susungaana uanga. Soorunami maannartunga uanga imerajuttuunanga. Taanna ila assorujorujussuaq uanga sakkortuutiguara. Katsorsarninninngaanniit ilisimatinneqarpunga aaqartoq. Aariartassasunga. Sapinngisara malillugu piffissaqarfikka tamaasa. Illoqarfik. Sunaaffa tassa taanna uanga iluaqutissara annerpaarpaaq uannut tunniussimavoq misilitassara. Taava eqqarsaatiginnginnakku taamanikkut tikikkama aqaguani tassa unnukkut aariarpugut illoqarfik. Illoqarfimmi aartartut. Iserpunga inupparparujorujorujussuit aariartut ilisarisimanngisakka takunngisaannakkakka inuit tamarmik inussiarnersut tikilluaqqusisut. Oqalugiarlutik appittaqattaalerput ila eqqarsaatiginngilara uanga nammineerlunga sassarlunga inuunera oqaluttuariartussallugu tappikkunga. Kisianni uninngaanniit sapilerama tassani suna tamarmi allarami nipaqartutut inissilluni. Oqaluttuarnissara tassali tassanngaanniit takkutigaarmat inuk ataatsip oqaluttuareerluni oqaasia taanna kingusinaartoqanngisaannartoq inummik ila. Taanna oqaaseq. Assorujorujussuuvoq uanga tigugakkit qamunga pulatillugu ila ilunnut. Taava eqqarsaatiginngilara ila tassa oqalup aniatitsereermat taava uanga tullinnguullunga uninngasinnaannginnama tassa. Sassarpunga ila makku inuppassuit nalusakka aatsaat takusakka. Oqaluttuarfigilerlugillu ila uanga inuuninni. Tassanngaanniit ila qanoq naammassininni oqalugiareerninni imminut nassuerutigereerninni qanoq eqqissinartut angitigisut uanga nammineq nukissat tigusara. Tassanngaanniit taassuma iluani tassa aallartinnera katsorsarninni uannut puiunaatsorsuarmik taanna kinguneqarpoq. Eqqarsaatigigarakku ila taanna uanga aappannik qanoq paarineqartigalunga qanoq asaneqartigalunga inuusimanera ulloq manna tikillugu qujassissanik annerpaaq taanna kingulliullugit taakkua naasinnaavakkit immaqa meeqqagut. Paasillugulu uanga meeraajarannguullutali uagut anaanannguatta ataatannguattalu pigimmatigut peroriartornitsinni. Avalequtaajuarsimalluta inuunitsinni. Taavalu meeqqagut peroriartortut, tamarmik ernuttagut ernutaqqigut tamarmik peroriartortut, paasisinnaallutigit aap, anaanannguatta iluani uummaruttornittaluunniit nalaani taanna pigisarisimasarput anersaaq ila silarsuarmut qaamanermut anisitsinera anaanap. Immaqa silarsuarmut tamarmi puigorneqanngisaannarpoq. Anaanaq ataatarlu imminerneqanngisaannarpoq. Qamani pigineqartuartarput inummik kimilluunniit sorlanillu ingerlallassammat.